Buonv bieqc se gorn nyei naaiv. Ih hnyangx naaiv wuom naaiv hlo deix aqv, yaac aqv. Ndau wuov mba'hnoi jiex daaih. Lungh nzuov lungh nyei. Guan haaix jienv maah wuov. Guan haaix jienv maah. Aengx daaih taux wuonh dorngx daaih loh, mienh muoz-doic. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv Janx nyei hnoi naaiv, ndau wuov zih hlaax 24, 2024. Ih hnoi yie caux La'uv yie mbuo aengx da'nqaang daaih saau lomc daaih naaiv lorz ndau wuov mangc gaax maaih snow maaih ndau wuov mbuonx njiec haaix ndau yie mbuo daaih nyorng nor daaih taux naaiv ndaamv-jauv aqv. Liuz mv gaengh taux jiex wuov mbuonx nyei dorngx, snow nyei dorngx, mv gaengh hitv deix mbuo aengx mingh mangc gaax taux jiex maaih snow haaix ndau nor yie mbuo daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic mangc. Yie mbuo aengx daaih liemh mbopv lorz mangc gaax haih maaih mbopv nor yie mbuo yaac liemh mbopv buonv. Naaiv taux hitv naaiv, mv gaengh duqv hitv deix dangh mingh wuov hitv mangc gaax dangh duqv hnangv nor mbuo daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic mangc oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo jangx taux naaiv hnangv, mv gaengh duqv. Hnangv nor wuov jangx daaih taux naaiv, buatc naaiv wuom porv-porv nyei, ih hnyangx wuom nzueic gau hnangv nor. Janx naaiv lamh guon loh, mienh muoz-doic, nor daaih buonv loh. Janx naaiv lamh guon aqv. Janx lamh guon mienh muoz aac, ih hnoi 24, 28 hnoi janx guon aqv, mienh muoz-doic, nongc mbopv maiv gaengh daaih buonv loh. Corc blouv hnyouv loh, they close. Ninh guon aqv. เหลืออีก 4 วันเขาปิดแล้ว Maaih 4 hnoi guon aqv. ปิดกระรอกแล้ว Daaih. ใครอยากกินมา หาเวลามา ออกมายิง Ok, nyuoz se daaih. Caux jienv mbuo mingh maah, yie mbuo jangx taux naaiv daaih, daaih hitv deix gaax yie mbuo buonv duqv nyungc. Yie mbuo buonv duqv mbuo buatc lorqc, gorngv mv buatc daaih mv duqv nor mbuo naaic hnangv. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax maah. Nyuoz hnangv naaic mbuo aengx saau jienv mingh mangc gaax, lorz gaax buatc fai mv buatc oc. Nyuoz cie gan jauv hnangv, lungh opv haic mienh muoz ih hnoi. Nyuoz gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Aengx daaih taux wuonh dorngx daaih loh, mienh muoz-doic. Aengx saau jienv mingh mangc gaax maaih mbopv nyei fai mv maaih. Daaih hnangv nor mangc jienv ndau ndiangx mingh nyei wuov oc. Mangc jienv nor mingh gaax buatc fai mv buatc, buatc mbopv, mv buatc dangh haih nor zoux. Ndau deix ndiangx nor mbopv kuh nyau haic, ndau guaax deix zongh ndiangx naaiv. Ndiangx ndongc naaiv nyei, kuh nyau ndongc naaiv nyei, yaauc hnangv, ndiangx yaac nyiemz, nquaah yaac baengh. Nyuoz cie gan jienv naaiv jauv aengx saau jienv mingh mangc gaax loh. Buatc fai mv buatc naaiv daaih yiem wuonh qiex. Ngaih zoux henv lorqc. Ngaih zoux henv. Naaiv deix ndiangx naaiv kuh maaih haic loh, ga'naaiv yaac mv buatc nor, naaiv guaax naaiv zongh ndiangx naaiv. Naaiv duih mbiungc nyei, horpc zuqc mbopv ngamv naaiv, mv buatc naaiv. Aengx saau jienv mingh. Sueih wuonh qiex. Sueih wuonh qiex mingh hnangv. Buatc yaac buatc. Buatc naaiv yaac siepv nyei orqc. Mv buatc yaac mv buatc. Mv zeiz mbuo zorqv hlang ndoh jienv nor, mbuo mingh saau lorz nor ninh daaih aqc deix nyei. Mbuo nyei dauh nor ndaaix mbuox yaac buatc, hnangv nor yaac buatc. Dongh mbuo oix duqv dauh nor yaac siepv nyei. O, mienh muoz-doic, mangc gaax naaiv wuom, ih hnyangx naaiv wuom naaiv hlo deix aqv, yaauc aqv. Ndau wuov mba'hnoi jiex daaih wuov gengh se yietc douc nyei deix dorngx naaiv wuom nqaai nzengc haic, hnangv jangx zungv haiz nzauh nyei. Hnangv jaax ih hnyangx maiv wuom longc nor, mv baac mv deix ih ziex hnoi duih gau mbiungc nor maaih wuom camv deix, mienh muoz naaiv, wuom naaiv liouc njiec naaiv. Wuom maaih camv deix lorqc ih hnyangx aqv. Mangc gaax naaiv hnangv jangx maaih mbiauz nyei nor, naaiv deix wuom naaiv mangc gaax naaiv ndoqc kuv cuotv naaiv. Za'ndiev za'ndiev gaax ndoqc kuv. Mangc daaih hnangv jangx maaih mbiauz nyei nor, mienh muoz. Naaiv deic-bung ndoqv naaiv mv maaih mbiauz, mv hnangv wuov ndau wuov Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung nor maaih wuom, maaih suang, maaih ndoqv hnangv naaiv nor, o, mbiauz faaux camv haic. Mangc faaux ngaanc bung deix dorngx mangc gaax gengh se ndiangx ziangh duqv kouv gau, ndiangx faix gau mv haih hlo. Ziepc zorng yaac hlang wuov naaiv mangc duqv gamh nziex gau ga'naaiv. Meih mangc gaax faaux jiex zorng douc. Mangc diuh wuom naaiv ih hnyangx hlo deix lorqc. Mangc gaax naaiv diuh wuom, diuh ndoqv naaiv wuom hlo deix aqv ga'naaiv. Ninh naaiv buonv orv buonv mbopv dorngx hnangv nor nyei, guangc nyei faaux mv jiex. Jiex mbong deix dorngx naaiv maaih mbopv nyei mv baac ndau juiz haic. Mingh mv duqv naaic ndau blatc juiz haic. Faix jiex naaic ndau juiz haic. O, jiex maaih mouc om jienv deix dorngx naaic maaih mbopv nyei, mingh duqv taux naaic naaic duqv buonv mbopv nyei lorqc, mv baac ndau juiz haic mbuo mv mingh aqv. Naaiv, mangc gaax naaiv, wuov ninh mingh jiex ziux fangx lo haaix. Aengx taux mv douc dorngx, taux mv bouc jauv daaih loh. Mangc gaax maah naaiv, o, duih mbiungc gengh se ndiangx-normh nyiemz gau, nziouv maeng nyei, mv buatc mbopv. Daaih lorz mbopv nor mv buatc. O, yie mbuo i muoz naaiv aengx daaih haaix loh naaiv yaac janx lamh guon aqv. Taux 24 hnoi guon naaiv ih hnoi. Naaiv 28 gorngv dorngc mingh. Mv zeiz 31, mv zeiz. 28 hnoi guon aqv. Zih hlaax 28 guon ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv zih hlaax 24. Maaih biei hnoi aqv. Janx guon liuz nor, liuz naaiv maiv mienh daaih naaiv saa lomc aqv loh, zuov taux dieh hnoi. Taux naaiv 4 hlaax aengx koi wuov buonv jaax-zaangc wuov cingx daaih aengx duqv daaih. Daaih mangc naaiv, gorngv mbuo daaih mangc naaiv sorng, mangc naaiv snow, daaih nyienz snow naaiv zungv maiv naaiv wuov, naaiv wuov haaix lorz duqv buatc mangc gaax naaiv. Huaav bung orqc. Wuov gorngv huaav bung maaih naaic nyungc mbuo mingh bung aqv. Ok. Nyungc naaic nor mbuo hungx jienv bung mingh gaax, taux huaav mangc gaax, haih buatc wuov snow naaiv mbuo niouv cie mingh nyienz haaix nziaauc mingh nyorng wuov. Zien-zien naaiv bung naaiv ninh mbuo maaih camv nyungc koi lorqc. Maaih camv nyungc koi nyei mv baac mbuo ganh maaih deix wuov mbuo, mbuo zuqc maaiz nor sou. Mbuo yaac mv buonv guenx fai wuov mbuo mv buonv wuov. Yie mbuo nor ih hnoi naaiv daaih nyorng snow daaih lorz mbopv caux norqc jiex. Dongh deix hnangv lorqc, daaih mv buatc daaih haih zoux henv ni naaiv daaih hnangv nor mingh. Daaih tangx hitv gaengh buatc nziex hitv deix dangh aanx deix daaih buatc mv bei hiuv. Nor daaih mingh jiux jiex zouv zouv nzengc aqv. Maaih aeqv, gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Aengx daaih hnangv nor, aengx saau jienv yietc dorngx, yietc dorngx mangc deix yietc dorngx. Aengx saau deix daaih hnangv nor mingh niouv cie daaih hnangv naaiv. Gan jienv naaiv ndau wuov lomh ndiev lomh qangx daaih hnangv nor niouv jienv cie mingh. Naaiv deic-bung naaiv cie jauv naaiv lomc naaiv mingh tong haaix ndau yaac maaih orqc. Mbienc yietc diuc dongh naaiv mbuo niouv jienv cie oix mingh haaix yaac taux, mingh haaix yaac duqv. Gauh longc haav, mienh muoz-doic. O, naaiv gengh gauh longc camv lorqc. Naaiv mbuo saau lomc jauv, naaiv mbuo saau lomc jauv ndongc naaiv, naaiv mbuo gorngv jauv mv yaauc, jauv waaic nor. Mv baac mangc naaiv nor, caux haav jaav-zei guoqv baac maaih deix ninh mbuo jauv aengx gauh faix naaiv orqc. Jauv yaac gauh faix naaiv, jauv aengx gauh cou naaiv. Janx-Laauv nyei jauv wuov, niouv cie mingh wuov, mingh cuotv yietc norm mungv duqv taux naaiv. Jauv mv yaauc. Ih zanc naaiv, naaiv deic-bung naaiv mangc gaax naaiv saau lomc jauv ndongc naaiv mienh muoz mbuo mangc gaax ndaangc wuov. Saau lomc jauv ndongc naaiv naaiv weih longx haic ni orqc, hnangv naaiv nor orqc. Mangc naaiv hiuv aqv, mbuo ganh mangc naaiv liuz mbuo ganh zaah dimv mangc gaax. Weih ndongc naaiv nor, jauv longx aqv naaiv. Saau lomc nyei jauv hnangv oc, zungv ndongc naaiv aqv. Mbuo yiem mbuo deic-bung daaih nyei mienh naaiv, mbuo buatc wuov deic-bung jauv waaic. Taux naaiv mbuo gorngv naaiv waaic haic naaiv, zungv gauh longx mbuo deic-bung, mbuo gorngv jauv longx wuov. Zien sutv yietc ziangx loh. Mbuo naaiv nor mbuo gorngv naaiv jauv waaic. Yiem naaiv deic-bung nyei mienh nor buatc hnangv naaiv nor gorngv naaiv jauv mv yaauc, jauv ndanc haic nor. Gorngv yiem huaav deic-bung daaih taux mangc naaiv, naaiv dongh jauv caux se dongh longx wuov nzangh. Ninh se ganh nyungc orqc, mv fih hnangv. Mbuo deic-bung hnangv gorngv ndanc daaih maaih jauv hnangv. O, lo wuov, meih aengx saau jienv. Mv duqv ndorpc. Wuov, mbopv ndau guaax. Mbopv ndau guaax ndiangx, ndau guaax ndiangx, ndau guaax ndiangx. Gaengh dapv yunh nyei. Mv taaix zanc gaengh dapv yunh nor. Biaux ndau guaax ndiangx, ndau guaax, ndau guaax. Gapv jienv aqv, gapv jienv aqv. Buov nor, buov nor, buov nor. Buov nor. Zuqc nor. Mv zuqc, mv zuqc, buov zuqc, buov zuqc. Ninh juangv daaih, ninh faaux zorqv ndiangx-nquaah nyei. Mv baac mv benx, mv benx, manc manc, manc manc duqv huaang. Sin zinx, manc manc deix maah, sin zinx daaih. Ninh faaux guaix, ninh faaux guaix hnamv jienv nyei. Mangc jienv mbopv wuov. Ninh mbienv jienv mbuo gauh nqaengc. Manc manc oc, manc buonv oc. Duih mbiungc lungh hnangv naaiv maah. Duih mbiungc lungh naaiv mbopv mv biaux ni. Mbopv mv biaux nor maux. Ngamv jienv kangv. Maux buonv oc. O, zuqc loh, zuqc loh, zuqc loh. Ndortv loh. Dorh mbopv loh. Buonv ninh baac ndortv ndau nyei wuov. Ndortv hoz. Ndortv haaix? Manc mingh, manc mingh. Haiz mbopv ndortv haaix jangx maaih buonv naaiv. Guaax naaiv, buonv naaiv guaax ndiangx, haiz mangc gaax. Buonv naaiv guaax deix ndiangx oc. Ndau niaa, ndau niaa. O, wuov buonv dongh diuh domh ndiangx naaiv, buonv guaax naaiv. Buonv guaax ninh gorngv ndortv njiec naaiv. O. Ndortv ndau naaiv. Ndortv ndau. O, nyei. O, ni, ni. Buatc dauh. O, ni mbopv maah. O, naaic. Ziangx nyei. Hnamv ziangx ni. O, mbopv hlo wuov. Hnamv hlo ni. Nzueic gorx wuov buonv ndortv. Buonv bieqc se gorn nyei naaiv. Ziangx nyei. O, naaiv ninh duih mbiungc daaih wuov ninh juangv daaih. Mbopv yietc daaih hnengx liuz buoz mbai nzengc naaiv. Juangv daaih nor ninh mv biaux aqv, mbopv maah, buonv daauh congx liuz ninh zaqc aengx faaux, faaux wuov deix dien naaiv faaux yietc dorv ndiangx-nquaah liuz aengx ngamv jienv wuov. Duih mbiungc daaih wuov mbopv mv nangc tiux. Duih mbiungc daaih juangv daaih ninh mv biaux. O, nzueic gau wuov. Haiz hnengx nongx deix mangc gaax, daaih mbopv haaix nzueic. Domh mbopv, domh mbopv guinh diqc daan bung mangc gaax. O, nzuonx ninh naaiv zoux sen nyanc wuov dauh oc mbuo. Mbiorqc haic wuov. Wuov hnengx jienv mbopv cuotv loh. Mbiorqc haic wuov, ndorn deix loh. Ndorn deix loh. Buonv deix. Mv zeiz naaiv, naaiv buatc nyei naaiv. O, naaic ninh maaih naaiv ndorn naaiv, yungh suiv, yungh suiv ndorn deix. Mbuo bieqc daaih ndorn deix nyei. Mv baac duqv mbopv naaiv daaih, mv gamh nziex ndorn naaiv, hnangv nor zuqc mingh zorqv. Ninh mbopv cuotv loh wuov. ได้ตัวหนึ่งแล้ว Longc hnyouv haic loh. Tengx meih longc hnyouv haic loh wuov, duqv daaih. Mingh mangc gaax hitv deix aengx buatc fai mv buatc loh. Daaih aengx saau jienv mingh, saau jienv mingh mangc gaax. Aengx taux mv bouc ndau daaih mangc ga'naaiv maah. Kungx zongh ndiangx, kungx zongh ndiangx aqv, maiv ga'nyungc ndiangx. Kungx naaiv mbopv nyei ndiangx hnangv oc. Maaih biouv fai haaix nor lorqc. Nyungc naaiv ndiangx-lunx gaax maaih biouv mv bei mbopv mv lamh nyanc. Oix buatc jiex mbuo mingh ndiangx-dorn naaiv, buatc mbopv maaih naaiv ndiangx-dorn yaac maaih nyei. Ninh daaih yiem haaix wuonh dorngx maaih mv maaih borqc. Mangc loh, faaux mv diuh, faaux mv diuh juiz, faaux mv diuh jiex. Zeiz mienh gorngv faaux juiz naaiv gengh dongh naaiv naaic gengh juiz nyei faaux. Zien naaiv mbuo gorngv faaux jiex naaiv yie mbuo mv bung aqv, gorngv dorngc aqv. Faaux jiex naaic ninh faaux wuov jiex hnangv, jiex douc jiex nqanx hnangv, faaux jiex naaic. Hnangv mbuo nyiemc zien naaiv mbuo gorngv faaux juiz naaiv zuqc aqv. Juiz nyei mbuo faaux hnangv wuov zeiz mienh gorngv naaiv zuqc aqv. Faaux juiz njiec juiz. Mv joux naaiv bun zeiz mienh gorngv naaiv gengh zien aqv. Yie mbuo guangc mingh mbuo gorngv faaux jiex naaiv, yie mbuo daaix yie mbuo gorngv dorngc aqv. Zeiz mienh gorngv zuqc. Faaux jiex naaic, faaux qaqv maengx, faaux wuov jiex, faaux huaav ngaanc wuov jiex nor. Hnangv nor faaux jiex naaiv, naaiv ndau juiz naaiv mbuo faaux juiz. Zien naaiv lorqc. Faaux juiz njiec juiz. Faaux juiz njiec juiz. Norm biouv nzengc nyungc ndiangx naaiv, norm biouv mv baac naaiv ih hnoi ninh cuotv norm zanc nor, nziouv maeng nyei oc, nyiemz diuc mv deix ndiangx-saeqv naaiv mbuo buatc hnangv nor naaiv. Ndiangx-nyiemz mv deix naaiv mv zeiz ndiangx-nqaai, mv baac ninh mv maaih normh aqv. Ninh wuov yienc ndiangx-normh. Ninh nyei cun-ciou biouv, ninh biouv taux ih ziex hnoi, ninh nyei cun-ciou cuotv nyei ziangh hoc ninh cuotv aqv. Haaix nyungc yaac daaih maaih, maaih torngx mbiaec, maaih torngx hlauv daaih hnangv nor. Maaih torngx yaac ndiangx-normh biouv, maaih torngx yaac cuotv ndiangx-normh, maaih torngx cuotv biouv. Lungh ndiev naaiv daaih haaix nyungc yaac daaih haih hnangv nor hnoi-hnoi haih tiuv yienc jienv mingh. Gorngv mv zuqc, gorngv mv zuqc oc mienh muoz. Hnamv yaac hnamv mv zuqc, hnamv yaac hnamv mv zuqc. Ninh daaih hnangv nor taux ninh ziangh hoc benx hnyouv ninh daaih benx mi'aqv. Ziangh hoc hnangv. Yiem ninh ziangh hoc, biux mengh yiem ziangh hoc. Biux mengh yiem ziangh hoc. Mbuo mv oix hnangv wuov ninh daaih cuotv hnangv wuov zanc mbuo dangh haih nor zoux. Mv oix lungh duih mbiungc. Taux norm ziangh hoc naaic duih naaiv ninh daaih duih oc. Mbuo mv oix lungh duih mbiungc ninh duih aqv. Gorngv mbuo oix ninh duih ninh daaih mv duih. Gorngv benx nyei, gorngv benx haih gorngv zuqc. Maaih lungh ndiev naaiv ziex nyungc. O, deix dorngx naaiv buatc ndau njang duqv yaauc ga'naaiv. Deix dorngx naaiv buonv njaih nyei dorngx. Naaiv koi njaih ziangh hoc naaiv daaih lorz naaiv nor maaih njaih nyei mangc daaih. Njaih cuotv naaiv. Njaih haih cuotv naaiv. Nor a'leiz naaiv haaix ndau njang naaic njaih cuotv haaix ndau. Njaih cuotv wuov lungh duih mbiungc nor. Mv baac ih hnoi duih mbiungc ndongc naaiv mv buatc dauh. Mv buatc dauh cuotv deix dorngx. Maaih njaih, maaih njaih. Zoux ga'naaiv nyanc loh, mienh muoz-doic mbuo. Norm nyungc kuv nyei. Corc benv nyungc hiuv jienv ndaangc deix. Benv nyungc hiuv ndaangc deix. Lorz norm mbuoqc daaih. Norm mbuoqc daaih dapv la'fapv. Ziouc jienv la'fapv naaiv mbuo ganh nyei dorngx. Janx nyei deic-bung yaac daaih, mbuo nyei deic-bung mbuo zuqc tengx jienv fioux. Ganh yiem lomh nzoih, yiem lomh nzoih tengx jienv fioux. I nyungc wuov naaiv. I nyungc zorpc jienv wuov. Naaiv hmei, o, naaiv hmei yaac gorn ga'naaiv. I nyungc wuov ndau wuov, i nyungc mbuonv. Zoux buoz beu. Yie mv zorqv zoux mborqc. Duqv mangc gaax. Oix zuqc maaih hnangv horpc zuqc. Ih hnoi mbuo daaih lorz jiex mv benx nyungc nor. O, maaih naaiv. Maaih zoux aqv. Dongh naaiv nor, mienh muoz naaiv zoux maaih longx naaiv mbuo nyei zeih dongh naaiv. Dongh naaiv naaiv mbuo zeih. Naaiv la'fapv, deix naaiv mbuo hnaangx, ziu, zoux jienv loh naaiv. Daaih lomc nyei ga'naaiv, lomc jaa dorngx nor. Naaiv ninh mbueix nor. Buatc faix nyei mv baac mv dungx mangc piex. Mv dungx mangc piex gorngv longx duqv duih mbiungc hov ih hnoi. Naaiv mbuo nyei ga'naaiv ndaang doz nzengc oc. Doz nzengc se daaih ndiangx-lamh ndiev naaiv, mbuo daaih yiem duih ndiangx. Mbuo duih ndiangx mbuo torngv daaih mbiungc nor mbuo mangc gaax. O, naaiv tengx duqv lorqc. Zoux jienv ga'naaiv nyei. Zoux jienv loh naaiv. Zoux ga'naaiv nyanc liuz mingh mangc gaax. Haih buatc nyungc fai mv buatc mv hiuv loh. Haih fungc zoux loh. Sueih binc loh. Naaiv mingh Taiv-Guoqv nor dongh norm oc. Mbueix siepv aqv. Wuov mv zoqc, mv zoqc oc. Hnoi ni mienh muoz wuov zouv jienv hnangv nor naaiv. O, mangc daaih kuv hoc oc. Ga'naaiv daaih lomc daaih naaiv gemh ndiev naaiv zouv naaiv mbuonv maa maa naaiv nyungc naaiv zouv daaih nyanc kuv hoc mienh muoz naaiv. Nyei hnoi deix dorngx naaiv snow buangv nzengc, mienh muoz daaih mbuonx buangv nzengc, ih zanc naaiv heuc njang naaiv nyei hnoi faaux deix dorngx baeqv nzengc naaiv. Aengx zouv ga'naaiv nyanc loh. Zouv ga'naaiv nyanc loh, norm ziangh hoc loh wuov. Zouv ga'naaiv nyanc mingh haaix daaih kuix mbuo ganh deix i muoz hnangv oc. Maaih camv muoz nyei, maaih deix ninh mbuo yaac mv daaih, yie mbuo ganh deix i muoz gauh daaih maah. Juang lapv bui. Ni daaih naaiv lomh ndiev gemh ndiev naaiv hnangv nor ni, dingh jienv cie naaiv liuz mbuo zouv nyanc. Ninh nyungc cie naaiv mbienc yietc diuc nyei mienh muoz, ndau wuov mbuo oix, ndau wuov dorh ga'naaiv nyanc nyungc horngh yaac guaengx nqa'haav cie zoh hnangv tor jienv mingh daaih duqv. Gauh maaih mbopv nyei dorngx hauh zuqc maaih lorqc naaiv. Yie mbuo duqv ziex nzunc oc. Mangc mangc dangh lorz lorz nyanc nyanc hnaangx mangc guaax mbopv nyauv guaax gorngv doic zungv sienx nyei. Mv deix mv zeiz hietv naaiv. Hietv nyanc deix mv zuqc hietv jiex wuov. Hietv naaiv maiv ga'naaiv nyatv nor. Nyauv zunv daaih dapv jienv mbuoqc. Ginv hnoi mbuo aengx nyanc naaiv. Hnaangx yie naaiv, mbuonv naaiv, mbuonv diuh. Maa maa naaiv mbuo mienh waac gorngv mbuonv diuh hnangv orqc. Mbuonv diuh. Maiv waac gorngv ni mbuo Iu-Mienh waac hnangv nor. Nyatv jienv. Nyatv jienv wuov. Ih hnoi mbuo aengx daaih zorqv deix hietv jienv liuz nyanc aqv. Norm mbuoqc naaiv Saa^lomh mbuoqc. Saa^lomh mbuoqc. Jienv hengx jienv naaiv ziangx liuz aqv. Zouv nyanc zouv hopv hnangv naaiv. Hueiv norm coc mbiungc aengx taux nyei oc. Zueih ziangx mbuo mv nyanc hnaangx ziangh hoc nor mbiungc yietc hlorngx mi'aqv. Ih zanc naaiv mbiungc aengx taux aqv. Hnangv nor zoux aqv. Lungh zaangc nyei sic. Mbuo dangh hnangv nor zoux aqv. Maaih cie maiv nyungc nzormc. Maaih ni. Mbuo daaih hnangv nor nyanc lorqc. Yie lomh ndiev daaih mbuo mangc naaiv muoz daaih. Lomh ndiev. Mv deix meih mv dungx zorqv hnaangx wuov jienv, mv dungx, yie longc wuov duqv. Longc deix hnaangx mbuo. Nor nyanc naaiv muoz daaih naaiv. Mv jangx dorh nzormc. Mv jangx dorh nzormc. Dorh la'yiem cie, yiem cie mv daaih, daaih weih mv maaih aqv. Dapv zuqc wuov cie. Nyanc loh, mienh muoz, nzunc yie mbuo nyanc hnaangx loh. Ov, nyanc hnaangx mienh muoz daaih. Naaiv wuov naaiv ngongh orv naaiv, ndamv deix ngongh orv nyanc. Naaiv zungv maiv nzormc nyanc aqv. Daaih hnangv naaic nyanc, maiv daaih jangx maiv nongc nor. Nyanc loh, nyanc loh. Kuv gaax. Kengx doz wuov, kengx naaiv orv naaiv, yie kengx doz wuov njapv mv taux nor. Nyanc ngongh orv caux jienv, nyanc ngongh orv, ngongh orv caux jienv mbuonx diuh. Dangh ndamv oc naaiv, naaiv fanh ziu naaiv, fanh ziu maaih yaauc. Ndamv deix hnaangx. Gaux lorqc, maiv gunv ndamv. Maiv gunv nongc deix, camv haic yie naaiv camv. Nduoh hnoi faatv deic-bung mbuo maaiz, caux hnaangx nyanc, caux hnaangx nyanc ov, kuv. Zorqv zorqv maiv nyanc wuov hnaangx wuov, nyungc wuov zoux yienv. Zoux yienv nor. Doz nyei guaax nyanc nyei. Mienh muoz, fanh ziu naaiv, fanh ziu, juangv daaih, mienh fanh ziu kuv dingc. Hnangv nor juangv naaiv, nyanc duqv 10 norm fanh ziu, 20 norm. Lungh yuoqv lungh naaiv nyanc mv duqv. Banv haaix jienv maah wuov. Banv haaix jienv maah. Nyanc camv camv haic. Yie banv deix daaih biei daaih naaiv. Banv deix biei maah. Liuz maaih nongc naaiv maah, hietv jienv. Doz jienv. Doz jienv kuv. Kuv dingc wuov mienh muoz. Fanh ziu naaiv, mbiaatc duqv nongx gau. Fanh ziu mbiaatc dingc oc. Mv mbiungc yietc dauh dorngx taux, caux mbiungc, Caux mbiungc caangv nyanc mbu'ziex nzunc mbuo. Liemh aqv. Liemh dapv maaih naaic. Liemh aqv. Liemh norm nzunc naaiv, nzunc nzunc naaiv zoux yienv nor, muoz-doic tiuv nyei. Oix la'kuqv haic maah, hnangv naaic maah. La'kuqv norm nzunc naaiv. Ziux i norm, ziux norm wuov, ziux norm wuov. Mbuo buatc mbuo nor ziux naaiv, mbuo nongc i norm ziux fangx ga'naaiv. Nyanc lov nzunc. Nyanc nzengc mbuo duqv mbuo. Nyanc nzengc nzengc hiuv lorqc. Nyanc taux zungx liuz daaih. Hiuv duqv fungc nyei nyanc lauh daaih haih zungx nyei oc. Maiv hiuv duqv nyanc lauh deix ninh ganh zungx naaic. Nyanc dangh zungx mbuo. Meih fih hnangv ni. Sie naaiv, nyanc dangh zungx aqv, torngx doqc jienv. Mbuo mv zoqc jienv oc, mbuo hietv gau. Ih zanc lov zouv buo beu daaih njien-youh nyanc, daaih nyanc gauh zungx nzengc. Nyanc daaih bun daaih mbopv caux jienv mbuo nyanc. O, mangc gaax nyei yienv. Aengx saau jienv daaih. Taux yietc dorngx yaac buatc dorngx nyei yaauc deix nor, yie mbuo yaac hitv dangh kuonx. Diuh mbiungc, diuh mbiungc ndau ndorngh haic mienh muoz-doic. Diuh mbiungc daaih naaiv ndau ndorngh haic mienh muoz. Maengc bung yie mbienv njiec maengc bung naaiv dongh dongh mbienv njiec bung wuov. Ndau wuov, ba'laqc ndorngh haic, caux ganh deix wuom baamh ndorngh dongh dongh nyei oc. Hnoi wuov zungv duqv mbiungc laaix mbuo faaux zungv aqc duqv faaux. Dongh maaih yie mbienv njiec maengc bung wuov. Mbiungc mbopv nyei haaix laeh, ndiangx ndongc naaiv longx oc. Ndiangx ndongc naaiv longx naaiv horpc zuqc maaih mbopv nyei nyuoqc naaiv, mv baac mv buatc naaiv mienh muoz naaiv. Yietc gau nor maaih nyei, mv nzunc mv buatc naaiv. Daaih dorngx jiex daaih dongh daaih dorngx maaih mbopv nor jiex liuz naaiv, daaih dongh daaih dorngx gauh maaih deix. Coqv haav deix naaiv ninh mv buatc ni. Miuv, longc buonv yiem duqv yiem deix dorngx naaiv ninh gengh gauh maaih deix. Mbuo loc buatc nyei dorngx naaic nor ninh gauh cuotv. Ninh daaih maaih biouv nyanc mv bei gorngv ndau wuov mbuo mv buatc nyei dorngx wuov deix nor daaih yaac mv buatc mbopv maiv yaac maiv biouv nyanc. Gorngv haaix zuqc loh, saa lomc nyei jauv naaiv daaih hnangv nor. Mengh baeqc lorqc. Siepv nyei. Siepv mv buatc mingh ziangh hnoi, yaac zeiv mv buatc yaac maaih. Saa lomc daaih njiec ndoqv. Daaih lengx go lorqc. Njiec ndoqv ga'hingh. Njiec ndoqv nor wuov wuom ninh mv jangv. Wuom mv jangv daaih nor mbiauz yiem zunv aqv. Njiec ndoqv naaic, njiec ndoqv naaic ga'hingh. Weic haaix diuc? Meih mv duqv nyungc duqv nyungc njiec ndoqv naaic ninh maaih mbiauz. Ninh maaih ziex nyungc lai yiem ndoqv. Maaih ziex nyungc nyei. Yiem lomc naaiv ninh maaih camv. Maaih camv nor wuov oc. Mienh gox mienh waac gorngv njiec ndoqv naaic. Ninh mbuo nor gorngv nor mbuo lorqc, funx daaih njiec ndoqv naaic ninh gorngv mbuo caux mbuo mingh saa lomc maah. Maaih dauh mingh saa, maaih dauh njiec ndoqv. Njiec ndoqv daaih ndaaix ninh daaih duqv nyungc, mv duqv ninh duqv ging nquaix, duqv haaix nyungc ninh duqv deix. Mbuo saa lomc nor mbuo mv buatc, mbuo mv buatc nyei wuov. Nyungc deic-bung nor naanh lorz duqv ging nquaix ov, naaiv ndoqv aqv. Zuqc mingh ndiev koiv hnangv, koiv nor maaih nyei lorqc. Gorngv daaih loz-hnoi nyei, loz-hnoi nyei gouv. Gorngv zuqc tiuv nzengc. Maiv gorngv zuqc, gorngv zuqc loh, ih zanc nyungc tiuv nzengc. Zanc buonv mbopv deix dorngx niaa, maaih mbopv nyei, zanc buatc mbopv nyei naaiv, zanc buatc nzengc niaa. Buatc mbopv nyei lorqc. Naaiv daaih mbuo ganh buonv. Dongh deix ndiangx naaiv, Janx nyei Janx, mienh nyei mienh, duqv mangc duqv mbu'ziex cin nzunc nyei, haaix dauh taux yaac ciepv mv deix ndiangx-dueiv, haaix dauh taux yaac mangc mv deix ndiangx-dueiv. Mbuo yaac mangc aqv, mienh yaac mangc aqv, Janx yaac mangc daaih. Dongh wuov diuh ndiangx mv baac daaih yietc hnoi mangc ziex ziepc dauh daaih mangc diuh ndiangx orqc. Nzunc baav mbuo jiex liuz mbuo mv buatc, ziex dauh jiex yaac buonv aqv. Maaih deix mbuo mv buatc, mienh yaac buatc nyei. Mbuo jiex taux mbuo yaac buonv aqv. Ninh ndaav naaic tiuv jienv. Yaac dongh wuov diuh ndiangx mv baac orqc, maaih deix mbuo taux naaic yaac mv buatc, mienh taux yaac buatc nyei. Daaih ninh yiem maengx mbuo ndiangx-caa, mbuo maengx mbuo ziqc ndiangx mbuo jiex, ninh mbuo mv buatc aqv. Ziex dauh jiex wangc zuqc ninh tiuv jiex nzengc daaih, ninh buatc ninh daaih buonv nyei. Naaiv ndiev maengx wuov mangc gaax ndiev bung gemh longx gau. Bung gemh dauh longx gau, hnangv yiem Taiv-Guoqv nor, mbing da'ndaauv sungx somx nyei, mv norm horngz loh. Naaiv gemh dauh norqc waangh, mbungx mbiouh nyei loh, yiem Taiv-Guoqv naaiv. Naaiv Meiv Guoqv naaiv mangc gaax naaiv sekv nzieqc nyei, liemh dauh zien yaac lorz mv buatc mangc. Mangc maah ga'naaiv gemh ga'sie longx gau, gemh maeng ndiev ndiangx nziouv maeng nyei naaiv. Hnangv you haav deic-bung nor, ga'sie mbing da'ndaauv mbungx mbiouh aqv orqc. Maaih mbuo deic-bung ninh maaih mbopv, mbing, yangh jutc, yangh jutc, norqc waangh, norqc nqox ngomz jienv, maaih cuonh. Naaiv mv buatc maaih ni. Gemh longx nyei mv baac mv maaih hnangv naaic. Maaih lorqc, ih zanc mbuo daaih naaiv deic-bung hnangv naaiv. Mv maaih. Ih zanc maaih la'jiev, mbopv. Ninh maaih duqv zoqc, mv maaih zorpc maah orqc. Wuov deic-bung maaih zorpc. Mbuo deic-bung bieqc longc maaih camv nyungc. Aengx hnangv nor, saau jienv yietc kang jiex yietc kang, mangc liuz yietc norm dorngx mv buatc, aengx mangc yietc norm dorngx. Diuh ndiangx mv buatc mangc diuh diuh. Daaih nor saau jienv deix ndiangx mingh ziangh hnoi nyei. Ciepv nzengc. Mbuo mangc mv buatc, daaih mienh taux naaic mienh haih mangc diuh ndiangx aqv. Naaiv mv baac daaih, mingh mingh daaih duqv dauh baav nyanc nyei, daaih duqv nyei, maaih mienh daaih buonv duqv nyei. Naaiv duqv hnangv mbuo nyei hnamv lorqc, buonv naaiv oc, buonv maaih camv mv baac ninh daaih maaih nyei. Ninh daaih maaih nyei. Duqv dauh. Daaih yietc hnoi duqv dauh i dauh funx longx haic loh. Gorngv loh, da'yietv diuh, gorngv da'yietv diuh maengc, da'yietv hoc maengc, da'yietv hoc. Duqv yietc dauh i dauh weic da'yietv horngh maengc. Zinh ndaangc hnyangx jiex daaih wuov douc nor maaih deix baav nyei lorqc. Gorngv maaih deix baav haaix ndau, haaix ndau maaih nyei, wuov douc lauh haic ni naaic. Jiex daaih duqv naaiv ziex ziepc ninh zingh aqv. Huaav guaax wuov orqc. Naaic buatc hnangv nyei niaa. Naaic buatc hnangv mbopv nyei. Uv, gengh niaa, mbopv niaa. Gengh mbopv niaa. Mbopv ndau guaax ni, mbopv maah. Duqv duqv mbiungc daaih aeqv. Naaic nqaengx yietc congx ndortv aqv, naaic nqaengx naaiv. Uv, maiv daic, maiv daic, maiv zuqc, maiv zuqc. Ndortv nyei. Ndortv nyei oc. Ziangh buonv liuz, mbopv ndortv nyei liuz mingh lorz gau buatc fai mv buatc. Ndortv ndau deix dorngx aqv. Naaiv mbiorqc nyei ov, duqv buatc fai mv buatc. Lorz jienv mingh mangc gaax, buatc ndortv ndau lorqc. Mbiorqc haic nyei, mv buatc saah. Gaengh buatc lorz jienv daaih. Ninh lorz jienv jiex deix dorngx. Mangc gaax. Jangx buonv deix ndiangx, zongh ndiangx naaiv. Buonv guaaic zongh ndiangx mv baac ndortv njiec ndau deix dorngx mbiorqc nyei, mv buatc taux naaiv njang deix. O, ndau nie ndortv naaiv deix nie. Nie mbopv ndortv naaiv nie. O, hlo ga'lorqc mbopv mbuov nie. Ndortv naaiv deix nie mbopv hlo ga'lorqc. Zorqv dangh. Saaux nyei gan jienv naaiv. Saaux gan jienv deix lomc huaang mingh mangc gaax, buatc mbopv nyei fai. A'jang buonv duqv dauh nyei aqv. Mv nzunc naaiv saaux jienv mingh mangc gaax. Naaiv yie buonv duqv dauh, uv buonv duqv dauh, duqv i dauh mbopv daaih lov ih hnoi. Saaux jienv mingh mangc gaax buatc fai mv buatc. Lorz deix zongh, naaiv ndau guaaic naaiv deix zongh mbuov zongh saa naaiv mbopv nyei naaiv. Mangc nyei deix ndiangx-saa mienh zoux, buatc ngamv maiv guaax donx donx naaic. Liuz gan jienv naaiv diuh jauv-lui mingh mangc gaax buatc mv buatc. Zongh mbuov lomc. O, naaiv ganh diuh jauv-lui naaiv. Naaiv ndau wuov sie mingh duqv nyei lorqc mv baac ndorngx haic. Saaux gan jienv naaiv mingh mangc gaax buatc mbopv maiv fai. Ndiangx yaauc ga'lorqc naaiv mangc. Norm horngz se ndiev naaiv mangc daaih yaauc sutv lorqc, dangh maaih mbopv nyei mv baac mv buatc naaiv. Jangx taux maengx jauv-kuv buonv duqv dauh nyei yie. Naaiv maaih biei hnoi hnangv janx guon loh, ih hnyangx aqv guon aqv. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh oix buonv mbopv nor se mingh saau duqv loh. Buatc hnangv nor mv baac mv guaih buatc naaiv mbopv naaic. Ziangh hitv ziangh aanx nyei lauh lauh buatc dauh. Mv deix zongh ndiangx naaiv mangc jienv naaiv mingh, gorngv maaih naaiv daaih buatc, mv maaih naaiv daaih mv buatc. Duih jienv mbiungc nyei ndorn deix, ndorn haic. Deix zongh ndiangx naaiv yaauc ga'lorqc, mv buatc mbopv. Haiz nyanc ga'naaiv duqv cuotv deix nyei mbopv. Daaih go loh, mv baac mv buatc. Deix dorngx ndiangx yaauc gau mv baac mv buatc maaih mbopv. Hnangv maaih nor yiem deix zongh ndiangx naaiv mbopv. Maaih nor mbopv yiem deix zongh ndiangx naaiv mbuo buatc aqv. Aengx saaux jienv mingh. Aengx saaux jienv mingh mangc gaax. Da'gan diuh jauv-lui naaiv mingh hnangv janx geh cie ndortc nyei jauv, geh lov kuangv nyei jauv. Da'gan diuh jauv-lui mingh hnangv zeiz bieqc lomc ndorn haic. Lomc ndorn haic. Deix ndiangx naaiv kuh maaih mbopv dingc lorqc, mv buatc naaiv ga'naaiv hlang gau naaiv. O, mienh muoz-doic, yie mbuo ih hnoi yie mbuo i muoz daaih saau gau yietc hnoi hmuangx aqv. Mv hitv naaiv yie mbuo yaac nzuonx aqv. Nzuonx biauv nor yie mbuo i muoz i dauh lov buonv duqv i dauh mbopv, lov wuov buonv duqv dauh, buonv duqv dauh liuz nzuonx mingh yie mbuo gapv jienv daaih zoux nyanc. Nyanc lov, hnangv haaix zoux yaac zoux daaih mingh zin nyei zin, cauv nyei cauv, zoux sen lov, nzunc nor mbuo zoux daaih ndau wuov nyanc lorqc. Maiv oix hnangv nor zoux kuv wuov, mbuo deix i dauh mbopv maiv oix hnangv nor zoux. Mingh zoux sen. Zoux sen, zoux deix sen, liuz zouv deix ndau wuov caux wuov ndaangh fim-im, o, kuv dingc lov. Ih zanc yie mbuo nzuonx aqv, mienh muoz, yie mbuo ih hnoi saau gau hmuangx aqv, mv hitv naaiv yaac ndau wuov duih mbiungc daaih nor, mv hitv naaiv yaac hmuangx aqv. Liuz duqv naaiv biei norm ziangh hoc biei dimv nqa'haav aanx naaiv nor, yie mbuo daaih nzuonx biauv aqv nor se daaih laengz zingh mienh muoz-doic duqv mangc yie mbuo clip daaih, yie mbuo ziux jiex daaih wuov, yaac ndau wuov mbuo laengz zingh mbuo mangc oc. Ih zanc yie mbuo se daaih nzuonx aqv. Ih zanc naaiv jauv naaiv, gan jienv naaiv jauv mingh aqv. Baeng zaqc gan jienv naaiv mingh nzuonx loh ni. Hnangv janx nyei hnangv lingh baengh nor, hnangv deix dorngx naaiv hnangv wuov janx nyei lingh mbiauh wuov, lingh baengh wuov. Deix dorngx naaiv maiv ndiangx ndau wuov kungx, ndau wuov ndau-baengh hnangv caux deix miev hnangv, caux deix mbiei. Naaiv nziang-hnyangx oc, mv deix dorngx naaiv mbuonx hoz gau wuov. Yie mbuo niouv cie wuov, yie mbuo niouv cie faaux dongh deix dorngx. Ih hnyangx maiv loh, mienh muoz-doic. Ih hnyangx maiv. Mba'hnoi daaih nzunc maaih deix naaiv oc. Nyei hnoi nor maaih deix. Mv nzunc baeng zaqc nyei hungx jienv ndiev jauv-kuv bung, nzuonx biauv loh, bungx ngaengc hnyouv loh. Daaih gau yaac hmuangx aqv nor, yie mbuo nzuonx loh. Mienh muoz-doic aac, gan jienv mbuo mingh oc. Yie mbuo nzuonx naaiv laengz zingh mienh muoz-doic aengx gan jienv mbuo mingh mangc dieh norm clip. Ih zanc norm njiec nzengc mbuo naaiv aqv. Yie mbuo yaac nzuonx naaiv laengz zingh mienh muoz-doic guangc gong guangc ziangh hoc tengx yie mbuo mangc oc. Baengh orn oc, bun dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Liuz yie mbuo buangh mbuo njiec.